Well, go dtí mar tá sibh, tá an seáil má chup an cafe si blasta agus bhhail am chaint fan chunta seo hasí mé chunta seo ar Instagram cúpla láhin mar tá mé géirí níos mó géala úsáid am héal agus ar lína fásta agus an chunta seo an céad stad eile hasí mé ar YouTube agus so mar sin tá chunta sagam in ar YouTube agus an seo in ar Instagram fásta. Just támuid mis agus mó bháin, támuid ag taisteil agus ag taiscail na háite in airan agus ar fud an dóin. Bhí muid ag deanú na fiseáin sin méla agus an sin hacrí mé géala úsáid fásta. Cin dáthair sin an plán a bhí agam agus inis tá mé a dhéanú sin agus bhhailm just achan rud a haispáint ar lína agus achan rud a chur ar Instagram agus ar YouTube chumáid. Caithfí mé rá ní mé lífa leis an ghéalaigh ach tá mé ag fólam géalaigh le ceithre bliana nuas agus tá mé ontas aslam ó chuid géalaigh ach ba bhhailm a bheith níos fearr chumáid. Mar sin má tá spéis agat i ngéalaigh i dtaistil nó rudaí mar sin lean me se an seo an chéad stad eile ar Instagram nó ar YouTube an chéad stad eile fásta. Lean agus slán.